a leḥbab-nwen ɛzizen, aql-aɣ nuɣal-d s lferḥ d ameqqran, ad neddut yid-wen lwaḥid di tafat n Lmasiḥ. Mazal-aɣ dayem di tebrat n lewḥi i d-yura umceggeɛ n Lmasiḥ s tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus i s-ifka i tmezgida n Kulusya. Ass-agi awal merra, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, akken ma yella awal n Sidi Ṛebbi i nekni. Ihi ad nelli taktabt iqedsen, ad nɣer ass-agi di Kulusya ixef 3, taṣeddart tamezwarut ar tis 7. Ihi amceggeɛ n Lmasiḥ yenṭeq yenna: Ihi tura imi aql-aken teḥyam kenwi d Lmasiḥ, ihi tura qellbet ɣef leḥwayeǧ yellan iwsawen, anida Lmasiḥ, yeɛni muqel kan d acu yenna: qellbet ɣef leḥwayeǧ yellan iwsawen, anida Lmasiḥ yella d ayeffus di Sidi Ṛebbi. Dagi awal i nekni ass-agi akken ad nissin awal n Sidi Ṛebbi, amek yebna lsas-is ɣef leslak n kul yiwen. Yenna: qellbet ɣef leḥwayeǧ igenni. Tura, imi yenna temmutem kenwi d Lmasiḥ, yeɛni i wayen akk yeɛnan ddnub, i wayen yeɛnan akk lumuṛ n ddunit, ulac-iken. Ulac-iken. Dayem temmutem. Meɛna teḥyam kenwi d Lmasiḥ. Lmasiḥ yellan ass-a d ayeffus n Sidi Ṛebbi. Yeqqim d ayeffus di Sidi Ṛebbi. Yella d tazmert tameqqrant deg igenwan. Yenna ihi ula d kenwi, aql-aken dagi di ddunit, meɛna qellbet ɣef leḥwayeǧ yellan iwsawen. Yenna qellbet ɣef leḥwayeǧ yellan deg igenwan. Wagi tura, Nnbi Dawed yessamaɛ-it-id deg Ihellilen. Nezmer ad t-nɣer deg Ihellilen. Yessefhem-aɣ-d lameṛ-agi uyeffus n Sidi Ṛebbi, amek i yella Lmasiḥ ass-a d ayeffus di Sidi Ṛebbi. Nezmer ad t-nɣer dayem deg wawal n Ṛebbi, dayem deg wawal n Ṛebbi, ad t-nɣer deg Ihellilen 44, taṣeddart 4. Atan amek yenṭeq yenna di lecɣal iwala di lewḥi n Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan ayeffus n Sidi Ṛebbi, amek i yella Lmasiḥ d ayeffus di Sidi Ṛebbi. Ihi Nnbi Dawed yenṭeq wagi s lewḥi yenna: mačči d ssif ay refden tamurt i s-tt-id-ḥellan, mačči d iɣil, mačči s yiɣil-nsen i ttwaselken akken llan. Yenna meɛna d ayeffus-ik, winna iǧehden, d iɣil-ik, d win i yeqwan, d tafat n wudem-ik yettfeǧǧiǧen, imi kečč tḥemmleḍ-ten. Illa mačči d ssif-nsen i s-id-ḥellan i wagi, yeɛni di zzman n Lɛahd Aqdim, imi lqum n Sidi Ṛebbi leḥḥun i wakken ad kecmen tamurt i sen-ifka Sidi Ṛebbi. Imenɣiyen d imeqqranen, meɛna mačči d nutni. Inna mačči d ssif-nsen i s-id-ḥellan. Inna meɛna d ayeffus-ik, twalaḍ? Dagi i nefhem lmeɛna uyeffus n Sidi Ṛebbi. Lmasiḥ yellan d ayeffus ass-a di Sidi Ṛebbi. Inna d ayeffus-ik ya Sidi Ṛebbi, d netta i s-ixedmen kullec, i s-id-ḥellan tamurt. Ad s-d-ɛawdeɣ i usefru-agi. Inna mačči d ssif i refden tamurt i s-tt-id-ḥellan, mačči s yiɣil-nsen i ttwaselken akken llan, meɛna d ayeffus-ik, d ayeffus-ik iǧehden, d iɣil-ik, d winna i yeqwan, d tafat n wudem-ik yettfeǧǧiǧen, imi kečč tḥemmleḍ-ten. Leḥmala n Sidi Ṛebbi, ulac lmetl-is, ula d imeslayen-is ad tt-id-nmettel ur ten-nesɛi ara. Yeɛni amek i meqqret leḥmala n Sidi Ṛebbi. If i yella Lmasiḥ n Sidna Ɛisa ass-a d ayeffus di Sidi Ṛebbi, d tazmert iǧehden, d tazmert ifi ara nettkel. Mazal amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel deg wawal-is yenna: Inna ihi rret tura lwelha-nwen, ar wacu? Inna ad terrem lwelha-nwen, rret lwelha-nwen ɣer leḥwayeǧ iwsawen. Yeɛni, inna leḥwayeǧ igenwan, inna mačči d tid yellan dagi di lqaɛa. Acu lmeɛna-s? Inna leḥwayeǧ yellan iwsawen mačči d tid yellan dagi di lqaɛa. Ihi, yiwen yesteqsa-yi-d akka, yenna, mi yeɣra mebla ccek, ɣef awal-agi. Inna amek akka, awal n Ṛebbi ad aɣ-d-yini, qellbet f leḥwayeǧ igenni, nekni tid n lqaɛa mazal ur tent-nessin ara. Acu ara ɣ-yawin tura ar igenni? Mebla ccek d afham ur yefhim ara lmeɛna i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Nniɣ-as a win iɣeflen. A win iɣeflen, ma teɣreḍ awal n Sidi Ṛebbi, ilaq ad terreḍ ɣer wul-ik, ad tmeyyzeḍ, ad tɛebbreḍ i wakken ad tfehmeḍ. Awal n Sidi Ṛebbi, awal n Lmasiḥ, ur aɣ-yeǧǧi ara ad newhem, ur aɣ-yeǧǧi ara ad newhem ɣef wawal-is. Yessefhem-aɣ-d kullec deg wawal-is. Wagi ihi d ayen ay nezmer ad t-nɣer di Linǧil n Lmasiḥ, dayem di Linǧil n Lmasiḥ di Matta. Di Matta ixef 6, taseddart 33. D acu i yenna Lmasiḥ, Sidna Ɛisa? Inna qellbet di tazwara ɣef wacu? Ur d-yenni ara qellbet ɣef tmusni d lefhama, ur d-yenni ara qellbet ɣef cci n ddunit, inna qellbet di tazwara ɣef ddewla n Sidi Ṛebbi d lḥeqq-ines. Ddewla n Sidi Ṛebbi anda i tella? Anda akka yella Lmasiḥ ass-agi, d ayeffus di Sidi Ṛebbi. Yettwarfed ɣer igenwan ɛlayen, tagelda-s tbedd. Tbedd akken ilaq tgelda-ines deg igenwan. Inna qellbet di tazwara ɣef ddewla igenwan d lḥeqq-ines, inna leḥwayeǧ akk nniḍen n lqaɛa, inna winna ad awen-yettunefk ssin ɣef sawen. Twalaḍ leḥwayeǧ n lqaɛa, ulayɣer nḥebber fell-asent. Inna leḥwayeǧ-agi yellan di lqaɛa, ayen nniḍen, ad wen-yettunefk ssin f sawen. Meɛna qellbet di tazwara ɣef lḥeqq n Sidi Ṛebbi, twalaḍ. Ɣef ddewla Ṛebbi d lḥeqq-ines, ddewla igenwan. Ddewla yellan deg igenwan. Tamurt igenwan i f ad tqellbem. Inna ma d ayen nniḍen akk, ayen yellan di ddunit, ulayɣer tqellbem fell-as. Axaṭer Sidna Ɛisa, netta yella dayem d aɛessas ɣef lmeḥwiǧat-nneɣ ass-a i nesɛa di ddunit. Meɛna aɣbel-is netta, i wakken ad nqelleb, i wakken ad nreṣṣi allen-nneɣ ɣef leḥwayeǧ yellan deg igenwan, mačči tid yellan di lqaɛa. Leḥwayeǧ yellan di lqaɛa, yezmer lḥal ad aɣ-d-awint siwa leḥzen. Ma yella nreṣṣa allen-nneɣ, nettqellib ɣef leḥwayeǧ yellan di ddunit, ad aɣ-d-awint iɣeblan d leḥzen. Meɛna lferḥ-nneɣ ass-agi yella deg igenwan. Deg igenwan ɛlayen. Amceggeɛ Lmasiḥ issefhem-it-id, yenna, di ddunit tettsemam ulac-iken i wayen yeɛnan lumuṛ akk n ddunit. Yenna, tellam kunwi d Lmasiḥ, temmutem kunwi d Lmasiḥ, teḥyam kunwi d Lmasiḥ, i tmurt yellan deg igenwan. Ulac, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, lferḥ sennig wagi. Inna rret ddehn-nwen tura ɣer leḥwayeǧ igenwan, mačči ɣer tid n lqaɛa. Awal n Ṛebbi dayem, dayem yettkemmil d ayen yeɛni ara ɣ-d-yawin lxir akked lehna akken ma nella, ma ad t-nɣer wawal-is. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, imi i aɣ-d-yenna, d awal-is i aɣ-d-iqqaren, rret dayem ddehn-nwen ɣer leḥwayeǧ yellan iwsawen deg igenwan. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yaɣ-t-id deg wawal-is, wagi ad t-nɣer di Yuḥenna ixef 14 taṣeddart 3. Ihi asmi yekker ad yali s igenwan ɛlayen, yenna-t-id d acu n ssebba, yenna aql-i ad aliɣ ɣur Baba Ṛebbi s igenwan ɛlayen, yenna i wakken ad awen-heggiɣ imukan. Acuɣer ara ɣ-ihegga imukan? Acuɣer yenna akka? I wakken ad nili newjed, nhegga iman-nneɣ i wass-n. Amek ara ɣ-iheggi imukan? Axaṭer yettraǧu deg-neɣ, am akka d-nniɣ, ad nili d igad iwejden, dagi skud akka mazal-aɣ di ddunit-agi, meɛna ad nili newjed i wass-nni n tuɣal-is, ass-nni ilan d ameqqran. Ad aɣ-iheggi amkan, ad iheggi amkan i wid iwejden ass-a di ddunit-agi. Ass-agi Sidna Ɛisa mi yenna deg wawal-is, yenna, ḥṣut akka ur ken-ttaǧǧaɣ ara. Yenna aql-i ad iliɣ yid-wen alamma tefna ddunit. Ad yili yid-neɣ alamma d ass-n n tuɣalin-is, mi ara yeddem, mi ara yerfed timesgida-ines ɣer imukan ɛlayen, ɣer wanda yella netta di Sidi Ṛebbi. Ɣef akka i yebɣa Sidi Ṛebbi ad newjed, yettweṣṣi-aɣ deg wawal-is. Amceggeɛ n Lmasiḥ ikemmel yenna imi kunwi, ɣef wayen yeɛnan ddunit, tettsemam ulac-iken. Axaṭer tudert-nwen teffer, anida i teffer, yenna tudert-nwen, dagi di ddunit, teffer di Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Tudert-nwen teffer sdaxel n Lmasiḥ. Yeɛni lqaɛa-agi n ddunit, tudert-nneɣ ulac-itt deg-s, meɛna tudert-nneɣ teffer di Sidna Ɛisa. Yettsemma tudert-nni taqdimt, tinna tɛedda dayen tfukk. Tudert tajdiṭ i ɣ-yettunefken s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, i tudert tajdiṭ i ɣ-iččur Ṛṛuḥ iqedsen Sidi Ṛebbi, tinna teffer di Lmasiḥ. Acuɣer i nna teffer di Lmasiḥ? Lmeɛna-s tennejmaɛ di Lmasiḥ i wass-n n tuɣalin-is, mi ara d-yas, ad aɣ-iddem ad nili nekni yid-s. Mi yenna aql-i uliɣ ad awen-heggiɣ amkan, yenna i wakken anida lliɣ, ula d kenwi ad tilim. Ulac lferḥ am wagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, d lferḥ ameqqran, d ayen izaden. Awi-d kan ad nili neṭṭef, nreṣṣa allen-nneɣ dayem deg usirem-agi. Asirem-agi di Sidna Ɛisa, netta d amekdi, leɛmer yexḍi lɛahed i yefka. Dayem ayen i d-iqqar, dayem ixdem-it, u mazal ad ixdem ayen i mazal ur t-yexdim ara. Lɛahed-agi yefka Sidi Ṛebbi, belli tudert-nneɣ teffer di Lmasiḥ, yettsemma yefka-yaɣ lehna. Yefka-yaɣ lehna tameqqrant, ur nesɛi ara maḍi lxuf dagi di ddunit-agi. Axaṭer tudert-nneɣ tennejmaɛ gar ifassen n Ssid-nneɣ Lmasiḥ. Mazal, ikemmel yenna, ad kemmleɣ di leqraya. Ihi amceggeɛ Lmasiḥ, ayen iwala akk d-yura i tebrat-agi n lewḥi, d ayen akk d-yettweḥḥan fell-as sɣur Sidi Ṛebbi. Yenna, lweqt mi ara d-iban Lmasiḥ, ihi ula d kenwi imir ad d-tbanem yid-s di lɛezz-is ameqqran. Yenna lweqt mi ara d-iban Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yeɛni lweqt mi ara d-yuɣal, am akken yenna deg wawal-is, yenna kul tiṭ ad twali. Ass-nni ula d igad, yenna ula d wid i t-isemmṛen, yenna ula d widak ad t-walin. Kul tiṭ ad twali, ama d wid yumnen yes, ama d wid ur numin ara yes. Kul tiṭ ad twali. D wagi i yenna umceggeɛ Lmasiḥ, yenna ass-n mi ara d-iban, kunwi, yenna kunwi ad tilim di lɛezz-is ameqqran, yeɛni ad tilim di lferḥ ur nesɛi lemtel. Lferḥ-agi ur nesɛi lemtel, d lferḥ yellan di Sidna Ɛisa asmi ara d-yuɣal. Ula di ddunit, yella lferḥ, meɛna lferḥ n ddunit d asedhu ay tessedhuy ddunit. D aseḍmeɛ ay tesseḍmaɛ ddunit, am akken yella yiwen n lemtel neqqar-it, wagi yelha. Neqqar ddunit win mi d-teḍsa, axaṭer tettaḍsa-d ddunit. Neqqar ddunit win mi d-teḍsa, yettsemma fell-as ay teḍsa. Yettsemma tettkellix deg-s. Tessedhuy-it. Fell-as ay tettaḍsa, netta yeǧɛel meskin, teḍsa-yas-d ddunit am akken neqqar. Netta yeǧɛel meskin, yesɛa rrbeḥ n ddunit, netta ur yesɛi acemma. Ddunit win mi d-teḍsa, fell-as ay tettaḍsa. Meɛna lferḥ yettak Sidna Ɛisa, wagi yenna d lferḥ idumen. Deg imukan ɛlayen d ayeffus i yella di Sidi Ṛebbi. Yettḥarab, yettḥinni, s Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d fell-aɣ. S wakka i yella yid-neɣ, s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, am akken yenna, yenna ur ttaggadet ara. Aql-i yid-wen alamma tefna ddunit. Dayem, di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, dagi tura, ayen akka i d-nesla a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ad ken-id-steqsiɣ d acu i tmeyyzem kunwi? D acu i tmeyyzem? Nwala awal n Sidi Ṛebbi yenna-yaɣ-d belli nesɛa kulci-nneɣ, nesɛa deg igenwan mačči dagi di lqaɛa. Ayen i nesɛa deg igenwan d ayen ara idumen. D ayen nesɛa dagi di lqaɛa ad iɛeddi am targit, iruḥ. Iruḥ dayen. Ad aɣ-yeǧǧ. Ma yella nekni nugi ad t-neǧǧ, netta ad aɣ-yeǧǧ. Lxir n ddunit-agi, ma nugi nekni ad t-neǧǧ, netta ad aɣ-yeǧǧ. Meɛna ayen i ɣ-ifka Sidna Ɛisa, winna d ayen ur nettfak ara. Ihi ur ilaq ara ad teḍru yid-neɣ, leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma nettu lewṣayat-agi merra i ɣ-d-yenna umceggeɛ n Lmasiḥ, d awal n Ṛebbi iwumi nesla, ur ilaq ara ad teḍru yid-neɣ am akken teḍra di lweqt n Nnbi Nuḥ. Wagi Sidna Ɛisa i aɣ-t-id-yennan, awal-is merra d awal n Sidi Ṛebbi. Nezmer ad nɣer ayagi i ɣ-d-iweṣṣa Sidna Ɛisa? Inna, ḥadret ad teḍru yid-wen am wakken i teḍra d waṭas lweqt n Nnbi Nuḥ. Wagi d ayen yuran di Matta 27, di tseddart 33, 37, ad wen-t-id-ɣreɣ. Inna ayen yeḍran di zzman n Nnbi Nuḥ ad yeḍru d waṭas n lɛibad ass-a di ddunit-a. Wagi tzemrem ad teɣrem fell-as ttfaṣil, am akka ad ken-id-smektiɣ, yura di Matta 27, taseddart 37. Ma tesɛam taktabt iqedsen, tzemrem ad teɣrem ttfaṣil. Ma ur tesɛam ara taktabt iqedsen, tzemrem ad aɣ-d-tarum, nekkni ad awen-nceggɛen yiwet. U yernu a leḥbab-nneɣ ɛzizen, aql-i ad awen-d-iniɣ yiwen n lferḥ d ameqqran. Taktabt iqedsen, zik nesɛa kan nnefṣ yellan deg-s lɛahd ajdid. Deg yellan Linǧilat akked tebratin n lewḥi, am tigi i d-neqqar akka. Meɛna tura, di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi d lɛezz-is, tura nesɛa taktabt iqedsen tekmel, akken tekmel. Deg-s lɛahd aqdim, bdut di laṣel n ddunit, armi i d-yekcem lɛahd ajdid. Nesɛa taktabt iqedsen tura tekmel, tekmel akken ilaq. Lferḥ d ameqqran ass-agi. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, imi lmeǧhud ay xeddmen yexdimen-is, igad yettarun taktabt-agi iqedsen, igad tt-yettṛeǧǧimen di tektabt yellan di laṣel, ttarran-tt-id ar teqbaylit, yefka-yasen Sidi Ṛebbi tazmert i s-ikemmlen lxedma-agi, armi ass-agi tekmel akken ilaq. Ihi tura tzemrem ad tferḥem, ad tessirmem, tesɛam taktabt iqedsen tekmel, acemma ur ixuṣṣ deg-s. Lɛahd aqdim d lɛahd ajdid. Yella kulci yekmel. Ihi, d wagi i nniɣ, tzemrem ad aɣ-d-tarum, igad ur nesɛi ara taktabt iqedsen, nekkni ad s-nefk yiwet. Inna Lmasiḥ, inna ḥader ad teḍru yid-wen am lweqt n Nnbi Nuḥ. Am akka lɣaci slan awal n Ṛebbi, rran-t ar deffir weɛrur-nsen. Ttun-t. Inna lɣaci lhan d ddunit, lecɣal n ddunit, tetten, tessen, zewǧen, xeddmen timeɣriwin, xeddmen lkumirs, lxedma-nsen. Axaṭer rran awal n Sidi Ṛebbi ɣer deffir weɛrur-nsen i d-nniɣ. Ur t-id-rrin ara zdat wallen-nsen, ad t-sbelɛen ɣer wul-nsen, ad t-ttɛebbiren. Ihi, Sidna Ɛisa yenna, meɛna ur ukin, armi terɛed tebreq, lɣerqa teɣli-d, kra din yenger iruḥ. Tagi d nndama iwumi neqqar nndama ur nesɛi ddwa. Meɛna kunwi a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ur tettɣimam ara ad ken-yeṭṭef lamer-agi yeṭṭfen lɣaci n lweqt n Nnbi Nuḥ, teɣli-d fell-asen lɣerqa, ur tt-rǧin ara. Axaṭer ugin ad ssemḥessen i wawal n Ssid n lxelq, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ya leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal n Ṛebbi ur aɣ-yeǧǧi ara, ur yeǧǧi ara acu ara ɣ-iswehmen. Kulci yenna-yaɣ-t-id, kulci yesɛelm-aɣ-d fell-as. Teqqim-d kan deg-neɣ nekni, i wakken ad nessemḥess i wawal-is, ur t-nettarra ara ɣer deffir, meɛna ad t-nesɛu dayem gar wallen-nneɣ. Amceggeɛ n Lmasiḥ, kulci yenna-yaɣ-t-id di tebrat-agi n lewḥi, kulci yenna-yaɣ-t-id. D nekni kan i d-teqqim i wakken ad nessemḥess, ad nɛebber awal n Sidi Ṛebbi, d netta ara ɣ-yilin d tafat, ara ɣ-yilin d lkuraǧ. Ihi s wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ara ken-ǧǧeɣ i talwit, ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen di lebɣi Ṛebbi. Ad nini amin.